Bueno, aquí ya estamos. ¿Quién anda ahí? Bueno, mi primo va con su base de esta cosa. Su base de esto, de oro, y yo con los nuevos bloques, y él va con el antiguo cañón y con el jetpack, que no es nuevo. Y yo voy con... Deja de andar pegándome. Y yo voy con lo nuevo, para que entiendas, ¿no? ¿Qué le pasó a tu... ¿Qué le pasó, güey? ¿Dónde estás? Diferente que tú. ¿Ok? Bueno, en la antigua prueba, el que llegó más lejos fue ninguno. Los dos llegaron igual. Y pues ahorita vamos a estar viendo el... ¿Dónde estás? Estás a lo mejor en tu niño y yo estoy al lado. Ah, ok. Bien. Yo si me voy a morir, tengo un as bajo la manga. Me volteé. ¡Se volteó! ¡Se volteó! ¡Bien! ¡Está volando! Bueno, Ustedes no lo ven, pero él está volando por los aires. Bueno, ya me morí. Bueno, la prueba era que llegara más lejos, pero mi primo disparó y como está bien tonto, pues se murió. El pobrecito. Pero, bueno, aquí ya estamos poniendo a prueba. Alza, pero alza, porque si no... ¡Ahí va la base de mi primo! ¡Ahí va su base! ¡Uy! Su base. Bueno, pues voy a dejar que corra esto. Y pues aquí voy a estar calladito. A ver hasta dónde llega. La otra vez llegaron. Bueno, es que este es otro, pero llegaron uno antes para... En el penúltimo, para que entiendan, en el penúltimo llegaron los dos. Voy a girar siempre mirando hacia como enfrente. Bueno, hacia donde va el río, hacia la corriente. Pues yo miré hacia abajo. Se trabó. Dice que mi primo se trabó. Bien. La verdad es que sí resiste, pero estoy viendo que resiste un poquito más el oro. Sería como el nivel de la obsidiana, ¿no crees? Bien. No, Entonces... el de oro que el de la obsidiana. Oh, ya. Ok. Resistió a un tentáculo. O sea, está bien. Porque los tentáculos sí te quitan varios. Ahí va una serie de golpes de tentáculos. Tentáculo. No puedo usar mi as bajo la manga. Bueno, la verdad es que este jetpack está muy cheto. Ya vimos que salió mal el experimento. Me voy a reiniciar. Pero ya estamos lejos. Y vamos a hacer otro experimento, ¿ok? Vamos a ver cómo se queda mi primo al usar el nuevo cañón. ¿Ok? ¿Creen que se quede muy sorprendido? No, ¿verdad? No, porque ya lo tengo. El nuevo. Ya no. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Es un huevo, ¿qué no ves? ¿Qué? What the fuck? ¿Qué debo hacer con ellos? No sé, tú solo súbete al cañón. Súbete al cañón. Y vas a disparar. ¿Qué es eso? Es un huevo, ¿qué no ves?
Bien, esas llantas que tiene ese hombre que vieron ahí ahorita, eran las llantas que te daban en el evento anterior de los huevos. Bien, en la resistencia del huevo Me quedé antes. es como que, o sea, no dura mucho, ¿ok? Y pues el huevo te puede dar efectos secundarios, que son como los dulces. Por ejemplo, a mí me tocó el efecto secundario del amarillo, por eso solo hay tres huevos. Ese me está tocando el morado. Que es amarillo, el morado es el que te da salto y el azul es el que te da, creo que rapidez, ¿no? Ya. Ah, me salí, es que debes de esperarte que se destruya el huevo. Huevo. Cuando se destruye no se quita. ¿Qué verga me sirve? Bueno, ya. Entonces, en conclusión, si ustedes pueden comprarse esto, bien, esto lo obtienen gratis gracias al video que les hice ayer. Y pues, bueno, ese cañón lo pueden conseguir con el video que les hice ayer de encontrando los huevos y derrotando al rey huevo, al huevo guavo. Y al parecer pues puedes caminar con los huevos. Ahora vamos a ver. ¿Cómo hiciste eso? ¿Qué carajo? Perdonen por la palabrota. ¿Y cómo lo detengo o qué? Pues brinca. No te salió. Mira, No. se me quita. ¡Su huevo! ¡Es un huevo! Aquí nunca me verán. A ver, me quitaré de vida con el mar. Obvio. A ver. Bien, experimentos. No, creo que no te quitas vida. Creo que lo que hiciste está muy cheto. No me quito vida. A ver, voy a zarpar. Quítate que voy a zarpar. Que ahí les voy, mira. Quítate. ¿Cómo brinco? Pues, ¿Cómo brinco? ¿Qué brinco? Es que a mí me parecía la opción de brincar. Mira, quítense que ahí les voy. Mis primos se va a ir caminando. Bien, en conclusión, esto está muy cheto, cómprenselo. Si no tienen Robux, pues ya saben cómo conseguir el cañón. Y pues y dice mi primo que hagan el bug. Y pues ya, adiós. Bueno,